Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Iwwersetzungsübung. Schreift déi richteg Iwwersetzung. Wéi gesäit deng Wunneng aus? À quoi ressemble ton logement? Numero eent, Dans mon salon, j'ai un canapé. A menger Stuff hunn ech e Canapé. Positioun féminin. Nummer zwee, Mon appartement a une grande cuisine. Mäin Appartement huet eng grouss Kichen. Punkt. Nummer 3, Dans ma cuisine, il y a trois chaises et une table à manger. A menger Kiche sinn 3 Still an en Iess Iessdësch. Punkt. Nummer 4, Je n'ai pas de grenier et pas de cave. Ech hu kee Späicher a kee Keller. Punkt. Nummer 5, Je n'ai pas de garage et pas de place pour me garer. Ech hu keng Garage, Dir kënnt och soe kee Garage, a keng Parkplaz. Punkt. Nummer 6, Mes voisins font beaucoup de bruit, Meng Nopere maache vill Kaméidi. Punkt. Nummer 7, Je n'ai pas d'animal domestique, Ech hu keen Hausdéier. Punkt. Nummer 8, Dans mon quartier, il y a une boulangerie. A mengem Quartier ass eng Bäckerei. A mengem Quartier, Position masculin, ass eng Bäckerei. Nummer 9, Mon premier logement en Belgique était plus grand. Meng éischt Wunneng an der Belsch, Belsch war méi grouss. Punkt. Nummer 10, L'année prochaine, je veux déménager. D'nächst Joer, Inversion, wëll ech, net ech wëll, wëll ech plënneren. Punkt. Sou, da sinn ech awer elo mol gespaant, ob dat doten alles richteg ass. Da klicke mer hei ënne riets op de bloe Knäppche fir d'Léisung ze kucken. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ooh, dat ass net alles richteg. A menger Kichen sinn 3 Still an en Iessdësch. Vläicht. A soss ass alles richteg. Dat ass just deen dote Saz. Probéiere mer mol mat stinn. Donc se trouve. Ass och falsch. A menger Kichen. Ah, vläicht muss ech et ausschreiwen. Sinn 3 Still an en Iessdësch. Dat ass och falsch. A menger Kiche sinn 3 Still an en Iessdësch. A menger Kiche. Oh, jo, okay, den N. A menger Kiche sinn 3 Still an en Iessdësch. Jo, ganz gutt, alles richteg. Dir gesitt, do musst der op all Detail oppassen. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.